איינער דערציילט נעכטן, א פני מנחם האט דערציילט עפעס אין שטוב, דערציילט אזוי אז ער איז געווען אין, געווען די ערשטע מאל אין סטעמפארטיל, אין לאנדאן, סטעמפארטיל, סטעמפארטיל, איז צוגעגאנגען צו אים א איד, ער איז געווען א ניינציגער יענער, און יענער האט אים געזאגט איר זענט א אייניקל פון שפת אמת? ווייסט א א נאר בזכות דיין זיידן, ווען נישט דיין זיידן וואלט איך געווען אונטערן שאול תחתית. ווען נישט דעם שפת אמת, וואס איז? און דערציילט פארן פני מנחם אזוי, ער איז שוין געווען א ניינציגער דעמאלטס, ער זאגט אז ער, דער שפת אמת האט דעמאלטס נישט געלאזט, נישט געלאזט פארן קיין אמעריקע, ס'איז דאך נישט די אמעריקע וואס איז היינט, קיין טריי פון אמעריקע דעמאלטס געווען, היינט בלי עין הרע, אזעלכע רעים ושלמים, אבער דעמאלטס איז געווען טריי פון אמעריקע, שוין, איז האט ער, ער האט נישט געלאזט, ער האט נישט געלאזט פארן קיין אמעריקע. האט ער דערציילט פארן פני מנחם ער איז דער בעל המעשה אליין האט ער געזאגט אז ער איז נחמץ געווארן טפו לא עלינו ער איז געווארן א אינגאטש אבער נישט סתם א גויאטש ער איז נחמץ געווארן און ער האט נאך געווען פארן קיין אמעריקע ער האט פארשטאנען אז ער גייט געזעגענען פון שפת אמת וועט ער אים דאך נישט לאזן און שוין און מען האט געוויסט די קבוצה די חבירה זיי האבן געוויסט דארטן אז ער גייט פארן איז דער ראש חברה דארטן די חברה מיר דארפן מאכן א מסיבת פרידה א מסיבת פרידה. א מסיבת, שוין, מ'מאכט א מסיבת פרידה. איז איינער הייבט זיך אויף און זאגט אים, ביסט נארמאל? האסט זיך געזעגנט פון רעבן? זאגט ער, ניין, וויאזוי גיין געזעגענען פון רעבן? ער האט דאך מיר נישט נישט געלאזט פארן קיין אמעריקע. ביסט נארמאל? ביסט זיך נישט געזעגענט פון רעבן? שוין, א צווייטער הייבט זיך אן, הייבט זיך אויף און זאגט, ביסט אראפגעפאלן פון די לבנה? געזעגנסט זיך נישט פון רעבן? זאגט ער, וועט ער מיר נישט לאזן פארן. זאגט ער, גיי אריין זאג אים פארסט קיין לאנדאן. דארף זיך געזעגענען פון רעבן. כאילו, גיי אריין פאר קיין לאנדאן. געזעגנט קיין לאנדאן און פון לאנדאן שוין פארן קיין אמעריקע. ווי געזעגנט זיך פון רעבן. שוין. ער האט מיר געגעבן אזא עצה, זיך געזעגענען, ער זאגן פארסט קיין לאנדאן און פון לאנדאן פארן קיין אמעריקע. ער האט עס געמאכט. ער איז אריינגעגאנגען צום שפת אמת, ער האט זיך געזעגנט ער פארט קיין לאנדאן. האט שפת אמת אים געזאגט, ווייסט דו קענסט שיין זינגען. דו קענסט שיין זינגען, שוין פאר אריין קיין ווארשע און לערן זיך ביי דעם עפעס א גרויסע בעל תפילה געווען, לערן זיך די נוסח פון ימים נוראים, לערן זיך, קענסט דאך שיין זינגען. okay, ער איז אריינגעפארן קיין ווארשע, ער האט זיך געלערנט די ניגון פון ימים נוראים, און געפארן קיין לונדון. אזוי געווען זיין פלאן איז געווען, דער שקוצקער איז געווען יענער אינגאטש, אז פון לונדון פארט ער גלייך קיין אמעריקע, האט שוין געהאט שטוב מיט קינדער, אלץ אין שאול תחתית אריין, אבער ער איז שוין געווען. האט זיך געלערנט אבער דארטן די ניגונים פון ימים נוראים, און פאראנגעגאנגען קיין סטעמפאטיל. אה? סטאמפארטיל, יא. איר האט עס געהערט פון דעם בעל המחבר אליין? מסתמא. על כל פנים, איז איך מיין צו זאגן ווייל ער איז אויסגעטון פון די וועלט נישט ווייניגער פון מיר. איז בקיצור, ער איז אריינגעפארן דארטן אין סטאמפארטיל, און ער איז געווען א גאסט, מ'האט צוגעשיקט צו א מוסף, שבת מוסף, פון צו מוסף. ער איז געווען א שיינער בעל תפילה אבער, האט שיין געזינגען, שיין געדאווענט, א שיינער שיינער דאווענער, איז נאכן דאווענען, איז דאך געווען בזמנו, ס'איז א מעשה פון הונדערט יאר צוריק, איז נאכן דאווענען, דעמאלטס איז דאך געווען דעמאלטס א חזן קבוע אין יעדע שטעטל, א חזן קבוע, איז געווען די עיקר ימים נוראים, א שבת מברכים, א שבת ראש חודש, האט מען מציע געווען די חזן קבוע האט אפגעזאגט פונקט פארדעם, אפשר בלייבסטו ביי אונז זיין א חזן קבוע, קען אזוי שוין. האט ער געמאכט טראכט צו ער זיך אן דא האב איך א פרנסה אזוי דאס למעשה אהין אהער ער איז געבליבן אין לונדון ער איז געבליבן אין לונדון און ממילא ער איז שוין די חזן ער קען שוין נישט זיין כזה שייגעץ ער האט זיך געמוזט צושטעלן חזן דאס און נאר א דאנק האט ער געזאגט פארן פני מנחם אז נאר א דאנק דעם שפת אמת איז ער איז ער דא ווייל ווען נישט איז ער געווען גרייט ער מיט אלע קינדער אונטער שאול תחתית האט דער פני מנחם אזוי דערציילט אין שטוב האט ער געזאגט אזוי אז דאס אז ער וואס ער זאגט אז די שפת אמת האט אים געראטעוועט מרדת שחת איז בכלל נישט געווען קיין חידוש ווייל ער איז נישט די איינציגסטער איך ווייס פון נאך חברה וואס די שפת אמת האט געראטעוועט פון רדת שחת און ער האט געזאגט האט ער געזאגט ווי איינער זאגט אויף דעם זיצט ער אויפן בענקל ווען נישט פארוואס זיצט ער אויפן בענקל אזוי האט ער געזאגט אויף דעם זיצט ער אויפן בענקל און שוין. ביי מיר איז א אנדערע חידוש האט ער געזאגט ר' פני מנחם. אז די חברה האבן זיי דא געראטעוועט, די חברה האט נאך געזאגט, האבן זיי געזאגט א מסיבת פרידה און יענער האט אים געזאגט קיין לונדון, זיי האבן אים דא געראטעוועט, דאס הייסט ויקהל, אסיפות זי תערוס האבן עס געראטעוועט, די חברה האבן אים געראטעוועט, מען זיצט צוזאמען אידן, ויקהל, אה, ס'איז מוסיף, דאס ראטעוועט, נישט מוסיף, ס'ראטעוועט, דאס איז נישט מוסיף, ס'ראטעוועט, מיין טאטע זכרונו לברכה, געהערט אסאך מאל האט געזאגט אז א. אז דער הייליגער ריזשינער האט אמאל געעפנט די טיר, ביים ריזשינער האבן זיך געזיצן געזעצן בעלי רוח הקודש, רעבעס זענען געזעצן דארטן, מען האט אמאל געעפנט די טיר האט געפרעגט ווער איז חשוב'ער דער רבי צו די חבריא, צו די חברה? און די עולם האט געציטערט צו ענטפערן, ס'איז דאך רבי פרעג ריזשינער פרעגט, און עפעס א מאן דהוא דארטן האט זיך אנגערופן דארטן, איך ווייס עפעס א מאן דהוא, נישט קיין גרויסער מר בר, האט ער געזאגט די די חבריא חשוב'ע, חברה חשוב'ע פון די רבי. און אז די ריזשינער האט פארמאכט די טיר, די עולם האט אים געוואלט מסכל זיין באבנים. די ערשטע זאך די רבי פרעגט וואס האסטו געענטפערט, איז גיב א קוק ווער ס'זיצט דא וואס ענטפערסטו, און נאך וואס האט ער געענטפערט, חברה חשוב'ע פון די רבי'ן. האט ער געזאגט חברה דער רבי האט מיך געפרעגט און איך האב געענטפערט, האט ער געזאגט וואס איז, ער איז געווען אמאל מעבר לים, פו, און ער איז געשטאנען פאר א שווערע נסיון, די אייבישטער זאל אפהיטן, פאר א שווערע נסיון, און ער איז שוין געגאנגען לא עלינו מאכן, האט געכאפט א ציטער, ווי דער רבי האט דיך געזען דא, ווי זאל איך קענען צוריק קומען צום רבי'ן, האט זיך אפגעהאלטן, אפגעהאלטן, שפעטער האט די יצר הרע אים געזאגט, ווער זאגט דארפסט אזא רבי וואס ליינט דא, כ'האב פאר דיר רבי, עס איז בסדר, נישט זען דא, כ'האב פאר דיר אנדערע רבי'ס, זאל נישט זען דא, און ממילא איז ער שוין געגאנגען עס מאכן. אבער די לעצטע מינוט האט זיך געכאפט, יא, א רעבעלע, כ'קען האבן א אנדערע, אבער ווי איך האבן אזא חבריא, אזא חבריא נישט האבן, וועגן דעם האט ער זיך אפגעהאלטן, זאגט דער רבי האט מיר געפרעגט און איך האב געענטפערט, ויקהל דאס איז מקווה. ווי האט ער געזאגט די פני מנחם, אז דער חידוש ביי מיר, די חברה, זיי האבן מיר דא געראטעוועט פון שאול תחתית, די ויקהל, די חברה. נאר מיט די.